Kau, subscribe channel Bang Toing kagak lo? Kalau kagak, gue jadi umpan biaya lo. Ampun Ing, ampun. Iya Ing, gue subscribe. Bukan main ya, matahari udah jam 3 sore masih panas aja. Kagak ngertiin biat ya, emang gue lagi puasa lagi nih. Subhanallah, tak seperti biasanya matahari panas begini. Ada Pak Ustad. Lah, itu mau dibawa kemana? Kotak amal, Tad? Subhanallah, saya kira ini sorban saya. Ternyata kotak amal. Sebentar, saya kembalikan dulu. Buset dah, kotak amal sama sorban mah jauh banget perbedaannya. Mungkin faktor usia kali ya. Masih panas aja ya? Ke warkop kagak ya? Ah, mending di kamar aja, enak adem. Tapi bete juga di kamar mulu. Lah, mau kemana, Tad? Astaga, ternyata masih ada yang mengenali saya. Oh, ada Nadoer ternyata. Saya mau ke musola, Nadoer. Lah, musola mana, Tad? Kok arahnya ke sono? Subhanallah, saya salah jalan rupanya. Malum, saya sedang membawa kotak amal, Nadoer. Emang mau diapain, Tad, kotak amalnya? Mau saya bongkar. Oh, maaf. Maksud saya ingin saya perbaiki kunci gemboknya, Nadoer. Oh, begitu, Tad. Oke dah, kalau begitu. Ya sudah, saya akan kembali lagi ke arah musola yang benar. Terima kasih sudah mengingatkan saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, Tad. Aduh, gimana ini? Sungguh terpusing. Lai, lu puasa, Lai? Puasa lah. Emang apa? Lu kagak puasa ya, kepala bengkak? Mata lu. Puasa lah. Tapi tahu dah jebol apa kagak ini gua. Soalnya panas banget, Lai, cuacanya. Baru dikasih panas duniawi aja udah nyerah lu, apalagi panas neraka lu. Tapi iya juga sih. Angin, mana sih angin ya? Buset, angin dicari yang kagak kelihatan. Es kelapa dah lu cari, pasti ada, Lai, sama mengalam. Iya juga ya. Astagfirullah, hampir aja. Lu yang bener lah, Den. Buset dah, lagi puasa sama Den. Buset. Ya udah, kalau lu kagak mau, gua aja dah yang beli, mumpung masih ada gocap ini duit gua. Bener-bener dah gua, Den, kagak punya pikiran sama sekali. Beliin gua, Den, atuh. Kagak mau modal apa lu? Ya udah, gua beli 5 nih, biar lu kembung. Tar dulu dah, Den. Itu siapa ya bawa kotak dipanggul? Tukang agar apa tukang rujak, Den? Wah, ini dia pas banget, Lai. Emang gua lagi cari-cari tukang rujak. Seger banget, Lai, siang-siang makan rujak. Panggil, Lai, panggil. Mang, beli, Mang. Mang, beli, Mang. Mang, woi. Waduh, gimana ini? Apa saya pura-pura tidak mendengar? Atau saya lari saja? Tapi kalau saya lari, pasti nanti saya dicurigai. Mang, Mang, beli, Mang. Buset dah, sombong amat tukang dagang, kagak mau dibeli. Oh, maaf, jualan saya sudah habis. Lah, Pak Ustadz, Den. Lah, Pak Ustadz, jualan apa emang? Siang-siang laku keras. Aduh, saya harus cari alasan secepat kilat. Kalau tidak, habis sudah riwayat saya. Ini, Tolai, saya jualan doci untuk lebaran. Doci? Apaan, Ustadz? Doci itu coklat versi Betawi, namun lebih legit dibanding coklat. Lah, emang ada kue doci di kampung kita, Lai? Norak lu, Den. Makanya main yang jauh, Den, biar hilang lanjuran. Doci itu dodol Cina, pala bohlam. Yailah, bilang aja dodol Cina dari tadi. Pakai segala disingkat, head dah. Ya udah dah, boleh satu, Tad, saya beli. Subhanallah, docinya sudah habis, saudara Goden. Ya, dah lah. Astagfirullah. Buset, kotak amal, Den. Lah, iya, Lai. Wah, gua kira ini kotak isinya dodol Cina buat jualan. Ternyata. Tenang, tenang, saya akan jelaskan. Benar, saya jualan doci, tapi saya jualan di rumah. Lah, terus ini kotak amal mau diapain, Tad? Jadi begini, saudara Goto, alias Goden Tolai. Saya selaku ketua DKMN OPGRSTU PWXYZ, saya bertanggung jawab jika ada sesuatu kerusakan termasuk kunci kotak amal yang rusak. Lalu. Jadi tadi saya habis membenarkan kunci kotak amal yang rusak. Lalu saya kembalikan lagi kotak amal ini ke musola. Oh, begitu, Tad. Tapi isinya masih ada kan? Ya, alhamdulillah, masih utuh. Dan hati saya pun gembira. Buset, gembira apa, Tad? Ya, karena tugas sebagai DKMNOPQRSTU itu menyenangkan dan saya menikmati karena saya bersyukur. Iya juga sih. Ya udah, Tad, maaf ya, udah nuduh yang enggak-enggak. Iya Tad, maaf Tad. Oh, iya, tidak apa-apa saudara Togo. Ya, sudah saya lanjut ke musola dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Tad. Aduh, harus cari jalan kemana lagi agar tak terlihat. Sungguh, dak dikduk hatiku. Udah Den, jalan beli es kelapa. Si Tolai ke rumah janda. Waktunya beli es kelapa. Bukan main dah, panas banget ya Ing. Astagfirullah, enyahlah kau pedebah. Jangan goda aku dengan kesegaran-kesegaran es kelapa muda. Lebay lu, gigi curut. Kayak puasa aja lu Ing. Bener-bener dah lu. Kalau kagak puasa jangan vulgar-vulgar apa Uk. Lu enak kagak tahu malu. Lah gue yang deket lu, malu Uk kalau ada orang ngeliat. Tahu lah Ing, dipikirin amat. Lu mah enak kagak punya pikiran. Lah gue yang mikirin Uk. Mikirin es kelapa ya Ing. Wah, kakak. Sampai lu megar. Lah, dari mana lu Mang? Anu Ing, abis dari jamban Ing. Lah, terus apa itu lu bawa? Anu ini, es kelapa Ing. Gue disuruh tolai Ing, sumpah dah. Bener-bener dah lu Mang, udah tua Mang. Malu sama bocah SD yang puasanya buka maghrib. Gue dihasut Ing sama tolai, katanya cuaca lagi panas banget, jadi dia kagak kuat katanya. Lah kan lu cuma berdua, kok kayaknya banyak banget itu lu beli es kelapa. Iya Ing, gue disuruh beli banyak Ing sama tolai biar dia kembung katanya. Bener-bener deh lu Mang, tua-tua kagak tau malu banget lu. Tinggalin deh sini dua Mang. Lah, lu kagak puasa Ing? Gara-gara lu bawa es kelapa, gue tergoda. Pokoknya gue jebol gara-gara lu berdua ya. Lah, ngapa jadi gua dibawa-bawa? Jebol mah, jebol aja Ing. Jangan pakai ngajak-ngajak. Iya lu kagak ngomong ngajak, tapi es kelapa lu melambai-lambai seolah-olah berbisik. Minum aku, maka hausmu akan hilang dan gerahmu akan kembali segar. Lebay lu, gigi curut. Wah, kakak. Kakak. Iman lu sama es kelapa bisa diukur Ing. Kakak. Waduh, di mana saya? Wah, ternyata di kampung orang. Sungguh, saya tak sadar akibat membawa kotak amal sehingga tak terlihat sekitar. Wah, ada maling kotak amal. Maling, maling, maling. Bukan. Saya bukan maling. Saya tukang agar. Kabur.